ХӀара Грозный ю. Дуьненахь шортта хилла къизаллаш, харцонаш, талораш, кхидӀа мел долу ирча хӀуманаш. И къемат ца хьакхалуш йисна яц Грозный. И цӀе цунна тиллар доьзна ду Ермоловца. Буьрса къап ю бохийла хилла иза. Со соцур вац тӀаьххьарчу нохчочун дегӀан чарх Ставрополерчу музейхь сайна схьагаллалц, аьлла волу Ермолов вуьйцу вай. Цунна хӀоттийна хӀоллам бара хӀокху гӀалахь. Цхьаболчарна дагадаа мега иза. Деникинцашца бӀеденой тӀом хилла кхузахь. Ткъа цул тӀаьхьа, Совет Ӏедал чӀагӀделча, нохчех уггаре тоьлла кӀентий, къонахий тӀепаза, доьза хӀаллакбина хӀокху гӀали чохь. Цул тӀаьхьа нохчий махках баьхна, махо шок лоьхуш байлахь йисина вай ковкерчаш, охкуш, талорхой, мародёраш хьийзаш, вай кешнийн баьрзнийн гӀовлар чарташ схьа а дохуш, уьш некъашкахь, фермашкахь, кхечу меттигашкахь гӀишлойн коьчалш санна лела а деш. Нохчийн къомаца доьзна мел дерг бӀаьвнаш, маьждигаш, жайнаш, дешийн, детийн пхьерийн исбаьхьа кечъеш йина шаьлтанаш. Ӏер-бахам баккхалш, истангаш, вертанаш, дой, даьхни, кхийолу хӀумаллий, син эсалаш хӀаллакйина ца Ӏаш. И нохчий дуьнен чохь хилла хилар дицдалийта, кхин уьш хьагӀ ца байта яра иблис хьадалчийн Ӏалашо. ХӀунда аьлча нохчий бен кхин мостагӀа висна а вацара шайтӀаний. Уьш дӀа мел долу кегийра а, даккхий а халкъаш тоххарехь дара церан лаамехь, церан даггара, церан муьлхха а лаам элпа олучу юкъана кхочушбан хьага а хьаьгна. Царна дала а дийшина, цара бохучунна тӀехь дукха йоккхучу муьтӀахьаллица, къера хиларца, охьатаьӀарца. Цхьаболу нах, къам, адам хуьлу шен синтӀамарца деррехь къобалъян ца туьгуш харцо. Дуьненан хӀуманах шен декхар, кхетам, ойла хийца ца луш, шена иза мел пайдехь делахь а, яккхий хазнаш луш хиларх, шен дашах, шен бакъонах, нийсонах горгам ца яйта, Ӏожалла тӀеэца а кийча. Уьш бу и къонахий. Малх баьлла-баьллачу дола ӀиндагӀ санна а боцуш, дош дош долуш, гӀуллакх гӀуллакх долуш, халкъан дуьхьа сенначу цӀерга а лелхур болуш. Цуьнгахь Ӏаламат боккха ницкъ бу. ХӀора стаг вай юкъарчу гӀуллакхан, юкъа йиллинчу къинхьегаман хазне хьаьжна а воцуш, шен махкана хьалхарчу, сийлахьчу декхаро айдинчу даггара хилар. Шен нохчочун кхиам, хазахетар, ирс, вон, дика шениг санна къобалдар. Цуьнан воккхаверах воккхавела, цуьнан гӀайгӀанах гӀайгӀа хила. Шен къомаций, шен махкаций бен гӀора, де, сий, пусар хир доций хаар, кхетар. Мел халахеташ делахь, кхин гена ваха а ца везаш, хӀора дийнахь гучудолу хьуна вай мел болу цабезам, хьагӀ, макхо, ирко вовшашца хилар. Кхузахь долуш ду Ӏилманчаша а, Ӏелам-наха а, хьехархоша а, массо а кегийрачу, яккхийчу цхьаьнакхетарийн, оьздангаллий, хаамийн, министерствоша а, массо а тӀеегӀанара куьйгалхоша а болх бан хӀума. Цаьргахь яккхий законодательни низамехь тӀечӀагӀйина йолу бакъонаш ю. Царах кхин а алсам буьззина пайда эцар новкъарлонаш яц. Вай тоьлашха пайда эца дуьйладелла вешан дӀахӀоттаман гӀоленех а, таронех а. Кхузара схьадолуш ду къепей, низаммий чӀагӀдаран тидам алсамбар, вовшахтохараллин хьокъехь, къепенан хьокъехь долу гӀуллакх вайна коьрта ду. Цуьнан хьокъехь шина кепара ойла хуьлийла а дац. Оцу декъехь цхьадерш дан ницкъ кхаьчна. Массарна а хаьа, мел дукхаш гӀуллакхаш вай юкъараллин дахарна, адамийн дог-ойланна а дикачу агӀор Ӏаткъам бина. Уггар хьалха мехкада Ахьмадан воӀ Рамзан халкъан хьаштонаш, цуьнан Ӏер-бахаман хьелаш хаддаза шен семаллин урхаллехь латтош хилар бахьана а долуш. Вай тахана маьрша ду, кхин хиллачу ца маггала маьрша. Еа ю, мала ю, ваха-ваа шалашера некъаш ду, болх бу. Ӏилма Ӏамадан, Ӏедало йина массо а кепара дешаран меттигаш ю. КетӀа лелхаш ОМОН, спецназ, контрактникаш бац, блокпосташ яц, идош, сецош, лечӀош нах бац. Хьайна тӀехь доцург, хьайн бала боцург ца дуьйцуш, нехан некъаш а ца хедадеш, хьо Ӏадда Ӏийчахьана, хьоьга хӀума бохуш, хьоьца бала болуш цхьа дийна декъ дац. ТӀаккха хӀун ду вай сагатдийриг? Вай иштта паргӀат, хаза дӀатарделла хилча, хӀун ца тоьа вайна? Хаттар кхоллало. Уггаре а хьалха нохчийн сийлахь деза гӀиллакх ловзо даьккхина вай. Иза матте дерзийна. Цунах дийцар дина. Цуьнан мах байбина. Оьзаллига цуьнан лаг лацийтина. Леладан дезачу гӀиллакхах хаамийн гӀирс бина. Ӏаламат чӀогӀа гӀиллакхе хуьлу вай даржаца, даржехь болчу нахаца, ваьшна йожа караян хӀума йолчу меттехь. Кхин хила йиш йоцу гӀиллакх леладо хьехархочо шен директорца, белхалочо шен хьаькамца, чиновнико министрца. Ткъа уьш гуш, хезаш, царах тера хила гӀерташ, уьш санна гӀуллакхехь хила лууш, хьалакхуьуш кегийрхой бу вай. И кегийрхой дукха сиха тӀекхуьу муьлххачу а сирхонна. Кхачамбацар. Дукха дика вевза царна даггара леларг, шен гӀуллакх дан араваьлларг. Иза вон масал ду баккхийчара кегийрхошна гойтург. Хьайна оьшшучохь хьаставалий, оьшшучохь ца догӀучу дагца велавалий, гӀо-накъосталла оьшучу мискана букъ тохий, нехан дикане сатийсий, хьайна ца хуург, хьо охьала воцург лелой, гоьвала гӀертий ца боху нохчийн гӀиллакхо. Мелхо а, эхь хетаме хила, къинхетаме, комаьрша, сатийна хила боху нохчийн гӀиллакхо. Хьо санна кхоьллина адам хьайна лекха а, я лоха а ма хета боху. Хьайн да-нана, йиша-ваша, тайпа-тукхам, халкъ, мохк, Дала дуьнен чу мел даьхна адамаш, къаьмнаш, иштта дийнат. Олхазарий. Экха. Ӏалам деза боху. Уьш ларде лара, царна зене, зуламе ма хила боху. ГӀиллакх шайн синош, догӀмийн паччахьаш долчу къонахашкий, мехкаршкий бен хилла а, хуьлуш а, хилча лалуш а дац. Цхьа а бер ца долу кху лаьттий талорхо, зуламхо, ямартхо долуш, я сонталлий, къизаллий, саьхьараллий, писаллий, харцонан боьхаллий, акхараллий мани йолуш. Цунна дика а, вон а Ӏамош, иза кхуьуш цунна уллохь болу цуьнан герггара го бу. Дас-нанас чохь, хьехархочо ишколехь, юкъаралло арахь Ӏамадо бер, дика мел долчунна а, иштта вон мел долчунна а. Дуьйцуш цхьаъ долуш, леладеш, дуьйцучуьнца догӀург а доцуш доьзалехь телхина хьал ду. Ишттачу дена-нанна дӀахаалда. Шаьш шайн доьзалхочунна бина а ца Ӏаш, доллучу нохчийн къоман тешнабехк беш хилар. Дас-нанас Ӏамо деза шайн беран нохчийн гӀиллакх. Муьлххачу а пачхьалкхан лард иза доьзал бу. Оцу бух тӀехь юьллуш, кхуллуш ю пачхьалкх. Нийсо еза, хьарам-хьанал къаста, вон-дика довза, нахаца кӀеда-мерза хила, шен мотт хаа, шен мехкан сий дан. Оцу мехкан лаьтта бирзина шен дайн дуьхьа цунна тешаме хила декхаре ву хӀора нохчи. Масална билгалдаккха лаьа вайн мехкадас Рамзана къамел дечу заманахь мел кӀорггера а, цӀена а, хаза а дуьйцу цо нохчийн мотт. Цхьадолу дешнаш вайн фразеологин, орфографин дошамаш юкъахь ца хуьлу. Иза хӀун ду? Иза дер ду Рамзан нохчийн мотт хууш, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх а девзаш болчу нохчийн доьзалехь кхиъна хилар. Дас, дедас, нанас, денанас бийцина дела и мотт. Шуьга массаьрга а бакъ ас, хӀара. Вайга хӀокху командехь мел волчуьнга а бакъ ас дон. Шен берана нохчийн мотт Ӏамабе. Суна нохчи ца хета, шен берана нохчийн мотт цхьаъ хӀума даг вац. Ах гӀазкхий, ах Ӏарбой, ах нохчий дешнаш юкъа а кхуьйсуш, латий, тохий, хӀоттий, шогий Ӏамо дезаш дац бер. Цуьнца хила езаш, хила хьакъ йолуш кхин мехаллаш ю. Уггаре коьртаниг адамалла а йолуш. Оцу хоршехь кхиийнарг хир ву къонах а, стаг а, дуьненан мех а, адам а иштта хуьлу. Нохчийн амалца, аматца, водаца догӀуш доцучу массо а вонах цӀена а долуш, кху хене нохчий баьхнарг нохчийн мотт бу. Цу маттаца ду эхь-бехк, яхь-юьхь, ийман, ислам, собар, доьналла, кхин дӀа мел долу адамашлахь сийлахь, деза долу сипаташ. Хьо дуьнен чу волуш хьуна хӀун мотт беза? ХӀун мохк беза хьуна? Хьуна муьлхачу къомах хила лаьа, чӀура бос муьлханиг беза хьуна аьлла хьоьга харжийтина хӀума а дац. Шу меттанаш а бесаш баш-баш хиларехь Дала Шен билгало ю аьлла, Къуръан чохь Шен къеггина бух болуш, Делан билгалонех билгало ю хӀара мотт. Дала кхоьллина а бу, Дала белла а бу, Дала ларбеш а бу. Нагахь санна, къам долчу къомах хила а хьо лууш вацахь, дӀабаханчара шайн синош ца лардеш лардинарг мехалла а хьуна дацахь, къам дезаш хьо вацахь, мохк безаш хьо вацахь, яхь бохуш долчу хӀуманах хӀума а хьоьца дацахь, махках сийна цӀе хьалаьлча а бен дӀахеташ хьо вацахь, пурба ду хьуна хӀара мотт ца бийца а, ца хаахь ца Ӏамо а. Мотт ларбан нах боцуш дац хӀара къам. Нах болчу наха мотт ларбо, мохк ларбо, къам лардо. Шайн берийн цӀераш яхар бехк хеташ, оцу бехках а ца бухуш, къам ларделаш бохуш весеташ а деш, бакъ дуьнен чу бирзинчу оьздачу къонахийн мотт бу хӀара, церан оьздачу Ӏаьнара мотт. Царех дисина дика дош лардина, цуьнан мах базбина мотт. Къам Дела вовзаре, Дела везаре, Делах кхераре кхойкхуш, чӀогӀачу эшарца дин гучудоккхуьйтуш, нах нийсонна тӀе а нисбеш баьхкинчу эвлаяийн Ӏахазачу хьехамийн а, царех дисинчу хьекъалечу хьехарийн а мотт бу хӀара. Ахь ца бийцинера аьлла, хӀара мотт сий дайлур долуш, къелур болуш, я белла дӀабер болуш бу моьттуш хьо велахь, хьайн моттарах Ӏехавелла хьо. ТӀаккха хӀара бийца пурба а дац хьуна. Ахь и ца бийцар гӀолехь а долуш ду хьуна. ХӀара тӀаккха хьан мотт бац, хӀара нохчийн мотт бу. Хьуна и ца беш тхо цец а ца довлу. ДогӀано яшош, малхо якъош, кхаш тӀехь кхуьучу беца хелиг болччул орам бац хьан кху махкахь. ХӀокху къамелехь хьо вевзича, хьан юьхь тӀехь юьхьӀаьржо къаьстар йоцийла а хаьа суна. Ӏаьржачу кехат тӀехь Ӏаьржа шекъа къаьсташ ца хуьлу. Цхьа хӀума-м ду. ХӀокху къоман цӀе а, хӀара мохк а, хӀокху мехкан ког биллал йолу меттиг хьуна хьакъ ма яц. Я хьан тайпа дог-ойла йолу къонахий хьашт хӀокху махкана а ма бац. Я со хьоьга хӀун луьйш ву а ца хаьа суна. Нохчи мила ву, нохчи мила вац къасто, нохчийн мотт болуш дукха дика. Моттий цӀий ларделаш баьхна хьаьжас, Дала къайле тойойла цуьнан. Вай вешан маттаций бен дуьссур дац лаьттахь къам санна. Шен даймехкан, халкъан дуьхьа вахар уггар сийлахь доккха декхар ду. Ишттачу къонахех тешо езаш ю нохчийн къоман кхане а.